ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa. Jandı da tigip jılwa-nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil suyılsın. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Mine, klasslaslarım menen Baqır Kárimberdiev jazıwına jıynalıp atırmız. 20 jıllıq keshemizge. 1995-jılı Kegeyli rayonına 7-sanlı mektepke birinshi klass qádemine bardıq. Hám 2006-jılı 11-klasstı tabıslı tamamlap, mına 20 jıllıq keshemizge klasslas qızlar menen, balalar menen jıynalıw meresimi bolıp atırıptı. Hámme klasslaslarıma oń bola bersin aytaman. Tabıslar hámmeńizge. Mine, Kegeyli rayonı 7-sanlı orta mektepke 1995-jılı qádem basqan bolsaq, 2006-jılı sol oqıw jıldı tabıslı tamamlap, mine, 20 jıl ótken, 20 jıllıq ushırasıw keshesine de diydar nesip etip otırmız. Ustazlarımızdıń arqasında usı dárejege jettik. Hámmesine mıń alǵıslar bolsın. Klasslaslardıń awızbirshiligi hesh waqıtta buzılmasın. Hámmege oń bolsın. Qanday boldı? Ya, ana, shayqamaydı, bashlasa, shayqa, shayqa. Ya, keyninen propusma shayqaysań. Hámme jerde kúldiredi usını. Ya, stakan menen ashatınlarǵa bere qoysa eken. Ayttım ǵoy men. Baqırıp qoyma, arasında. Baqıratın jeri bar. Stakan qayda? Birew túsirtip pa bunı ózi? Quyıp atqan gezde baqırayıq. Ya, tost aytayıq. Tost aytayıq. Ayt, ayt, endi. Ya, Nurlan. Tost aytıń, tost, tost. Sol ne qılayın, sol 20 jıl, sol 10 jıl, sol múbárek bolsın. Jáne bir keyingi 30 jılǵa, 40 jıllarǵa nesip etsin. Jáne ne qıl deymiz? Jigitler, sizlerge de qutlı bolsın. Shańaraqlarda, semyalarda awızbirshilik deymen. Alamız. Hámmege oń bolsın. Usınday 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda ushırasa bergende, juwırıp atqan klaslaslarımızdıń hámmesine raxmet aytaman. Sharshamań, hámmege tabıs. Ay, raxmet. Kelip atırǵan qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, Qudayım qádemlerińizge gúl tússin. Qaytadan oralǵanıńız ushın raxmet. Minekey, ustazlarımızdı kóreyin, sálem bereyin dep kelgen ekensiz. Mıńnan bir raxmet. Sizlerdey oqıwshılarımız, shákirtlerimiz kóbeye bersin. Baxıtlı qızlar bolıń. Boldı ma? Jáne biz tiyip barayıq. Ya, boldı. Qalaysızlar? Al, oń bola bersin. Kele qoydıńız. Boladı, молодец, jaqsı. Sizlerge de oń bolsın. Balam, qalaysań? Elimiz abat bolǵay. Hámme waqıtlarda usınday jaqsı niyetler kóp bolǵay. Minekey, búgingi kelip atırǵan qádemlerińizge gúl tússin. Minekey, bilim bergen mektebińizdi saǵınıp, ańsap kelgen ekensizler. Tuwılǵan awılıńızdı, oynap ósken jerińizdi, hámmesi qutlı bolsın. Qudayım densawlıqlarıń mıqlı bolsın. Hámme waqıtlarda jortqanda jollarıńız bolıp, qıdırata joldasıp, aldıńızdı ala, tileklerińizdi ala. Al, qalaysızlar? Al, qalaysızlar? Aman júrsizler me? Shúkir Allaǵa, raxmet. Kele qoydıńızlar ma? Xosh kelipsiz. Awa, bes-altı adam keliw kerek deydi de, waqıt, waqıt. Kele qoydıńızlar ma? Jettińiz be? Shúkir Alla, jaqsı. Shúkir Alla, shúkir Alla, jaqsı. Kele qoydıńızlar. Qalay, Nurlan? Qalay, sharshadıń ba? Bir dem alasań. Salam, qalaysań? Aman júrsiz? Hámme aman júrsiz. Endi Прям kirip ketiwge bolmay ma? Tura bersin. Súwret Raxımnıń qolında júr me? Klass bolıp qıdırǵan aylı kúnlerde, biriń ana, biriń áke bolǵandarmen. Júzlerińde ále tur balalıq belgi. Bılay ótip keteyik, bılay, bılay. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkenmen, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Aynınday kelisip birge oqıǵan, endi mine gezlestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkenmen, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Aynınday kelisip birge oqıǵan, endi mine gezlestik qayta mektepte. Elimiz tınısh bolsın, jurtımız abat bolsın. Barlıq waqıtlarda Qudayım Alla mına kelgen qádemlerińizge gúl bitsin. Hámmeńizge densawlıq tileymen, semyalarıńızǵa tabıs tileymen. Jumıslarıńızda barlıq waqıtta jetiskenlikke jetip, usınday aq júzli, abıraylı bolıp júre beriw nesip etsin. Kelgen qádemlerińiz taǵı bir mártebe qutlı bolsın. Aman bolıńlar, saw bolıńlar. Assalawma áleykum, húrmetli búgin bayram keshesine jıynalǵan ustazlar hám oqıwshılar. Minekey, haqıyqatında da Kegeyli rayonına qaraslı nomer 7-sanlı mektepte úlken bayram baslanıp atır. Bayramnıń sebepshileri usı házirgi Shoqtoranǵıl elatında 1988-jılı tuwılǵan jigit-qızlar. Mine, birinshi klassqa usı 7-sanlı mektepke 1995-jılı qádem baslap, usı mektepti tabıslı 11-klasstı 2006-jılı pitkerip, mine, búgingi kún 2026-jıl, 23-may, ana mektebimizdi kóreyik, ustazlarǵa sálem bereyik dep búgin 20 jıl ótip, aradan mektepke qádem qoyıp atır, mine. Sonı, búgingi bayramlar bárshege qutlı bolsın. Házir búgingi bayram keshesiniń iyeleri bolǵan 1988-diń jigit-qızların bayramdı baslandırıw ushın shapalaqlar menen, muzıkalar menen ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, qáne. 1988-jılı tuwılǵan jigit-qızlar. Marhamat, qáne. Bayramlar qutlı bolsın. Bir klassta tatıw-tátli sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkenmen, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine gezlestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt. Raxmet, saw bolıń, bir shapalaq bolsın, qáne, búgingi bayram keshesine jıynalǵan húrmetli ustazlar hám búgingi oqıwshılar. Jáne bir márte assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Búgingi neshe waqıttan beri oylasılǵan, bir úrpke aylanǵan búgingi 20 jıllıq bayramlarıńız qutlı bolsın deymiz. Mine, búgingi jıynalǵan ustazlar, oqıwshılarǵa xosh kelipsiz deymiz. Usı dáwirde oqıtqan ustazlarımız, nuraniy ustazlarımız bar, házirgi dáwirde oqıtıp atqan ustazlar bar. Sonıń ushın da házir búgingi bayram keshesin bir jaqsılap, jaqsı tilekler menen ashıp beriw ushın sol dáwirde oqıtqan ustazlarımız bar. Jas úlken aǵalarımız bar, solardı házir shaqırıp qalamız. Marhamat. 1988-jılı tuwılǵan jigit-qızlardı birinshi klassqa qádem taslap kelgen-aqta, aq qaǵazǵa, aytadı ǵoy, oqıwshılarǵa qaǵazǵa hárip jazǵanday deydi. Sol ustaz qaǵazǵa durıs jazǵan bolsa, durıs oqıwshı boladı. Solay emes pe, házir? Aytaman házir. Shaqıraman bárin. Shaqıraman, shaqıraman. Awa, házir ele marhumlardı yadqa alamız. Ózimbay aǵa, sonıń ushın shaqırıp qoyıptı ǵoy meni. Al, endi sol birinshi klassta oqıtqan Seytmuratova Amangúl apamız, Nametullaeva Gúlnar apamız, Kamalova Aytgúl apalarımız birinshi klassta oqıtqan eken, tórtinshi klassqa deyin, hám de besinshi klasstı qádem basıp, tórtinshi klasstı, besinshi klassqa qádem basqan waqıtta klassruk deydi. Nurabullaeva Biybaysha apamız, qala berdi, sol dáwirlerde ustazlar bar, húrmetli áziz nuraniy demalıstaǵı aqsaqallar bar mına jerde. Biyev Nawrızbay aǵamız, Qáliyev Rozımbay aǵamız, házirgi waqıtta usı mektepte basshılıq etip atqan biziń direktor apamız Erniyazova Gúlshehra apalarımızdı áste mına jerge shaqırıp qalayıq. Odan aldın házir, awa, sózdi aytasız ba? Onda mınanday qılayıq. Húrmetli ustazlar hám oqıwshılar, bul kúnge jetken hám bar, jetpegen hám bar, solay emes pe? Endi búgingi kúnde aramızda joytatın ustazlarımız, doslarımız bar eken. Sonı házir bir minut orınlardan turıp yadqa alayıq. Men sol ustazlarımızdı hám mına jerde klasslas dostı bar eken, sonıń atın atap ótemen. Orınlardan turıp bir maydan yadqa alayıq. Eń áweli sóz bası ustazlardıń aǵlası. Neshe jıllar ótse de yaddan ketpes ustazımızdıń, marhum dosımızdıń tulǵası. Sol dáwirlerde oqıtqan marhum ustaz aǵamız Pirniyazov Ataniyaz aǵamızdıń ruwxı shad bolsın, aǵayinler. Turǵanbaev Orınbay aǵalarımız, ustazlarımız bul dúnyadan ótken. Pirniyazov Ádilbay aǵalarımız, ruwxları shad bolsın. Reymov Sársenbay aǵamız, marhum ustazlarımız. Sulaymanov Amangeldi, marhum ustazlarımız. Allaniyazov Ómirbek ustaz aǵalarımız. Qala berdi, 1988-jılı usı jaqta tuwılıp, búgingi keshemizdiń búginge jete almay qalǵan mine klasslas dostısı bar eken mına jerde. Erniyazov Raxmet inimizdiń ruwxı shad bolsın dep bir minut yadqa alayıq. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Endigi jaǵında, qalǵan jaǵında amanshılıq, bawırıńız pútin, denińiz saw bolıp, búgingi 20 jıllıqlar 30 jıllıqqa, 30 jıllıqlar 40 jıllıq, 50 jıllıqqa aylana bersin deymiz. Húrmetli ustazlar, xosh kelipsizler, jáne bir márte bayramlar qutlı bolsın. Al, búgingi bayram keshesin ashıp beriw ushın biziń mına jerde házirgi waqıtta usı mektepte basshı bolıp islep atqan biziń mına jerde Erniyazova Gúlshehra apa, búgingi bayramlar qutlı bolsın. Mine, ana mektepti kóreyik, sálem bereyik oqıtqan ustazlarǵa dep kelip otır. Mine, usı mektepte oqıǵan, házirgi dáwirde hár shańaraqtıń iyesi, hár kásiptiń mamanı, solay emes pe? Ustazlar degen mashaqatlı kásip deydi, iyne menen qudıq qazǵanday deydi. Waqıtlar ótkennen keyin, awa, shákirtleriń bir kásipti iyelese, meniń oqıtqan oqıwshım dep maqtanıwǵa boladı deydi. Sonıń ushın búgingi bayramlar qutlı bolsın. Búgingi bayramdı bir jaqsı tilekler menen ashıp berseńiz. Assalawma áleykum. Búgingi Kegeyli rayonınıń mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı jetinshi sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebine kelgen áziz, minekey, bunnan burın, 20 jıl burın pitkerip ketken áziz pitkeriwshilerimiz, ádiwli ustazlarımız, qádirli nuraniy aǵa-apalarımız. Bársheńizdi, minekey, búgingi mektebimizde ótkerilip atırǵan keshe, pitkeriw keshesiniń 20 jıl tolıw keshesine kelip atırıptı, minekey, 88-jılı tuwılǵan oqıwshılarımız. Áwelen bársheńizge búgingi keshelerińiz qutlı bolsın deymiz. Álbette, búgingi usı kesheni shólkemlestiriw, onıń bárin atqarıw, men oylayman, sizlerge sol waqıtlarda bilim bergen, tálim-tárbiya bergen, minekey, otırǵan sol nuranıy, húrmetli ustazlarımızdıń miynetleri dep oylayman. Bunday keshelerdi ótkeriw, Sársen, hámme mekteplerden bolıp atırǵan joq. Minekey, ózińiz el ústinde júripsiz, biraq bunı atqarıw, bunı shólkemlestiriw, óziniń aq háripke kelip, A háribin úyretken ata-anasınday bolıp qalǵan ustazların, minekey, jalpaq tilde aytsaq, meshit dep aytamız mektepti. Mektepke kelip sálem beripti, shólkemlestiriw hám hámmeniń qolınan kele bermeydi. Demek, bul biziń sol waqıttaǵı islegen ustazlarımızdıń miynetleriniń jemisi dep oylayman. Mine, kórip turmız, altın bosaǵańızdan búgin aradan 20 jıl ótip kelip atırsızlar. Kórip turmız, hár birińiz hár shańaraqtıń iyesisizler, hár kásiptiń mamanısızlar. Bunıń da bári, men oylayman, birinshi áwele Alla, ata-anańız hám usı ádiwli ustazlarıńızdıń bergen tálim-tárbiyası. Búgingi keshelerińiz jáne bir márte qutlı bolsın. Minekey, óli sıylaǵan bay bolar deydi, qatarımızdan ótip ketken aldaǵı nuraniy ustazlarımızdı eslep atırmız. Minekey, qatarıńızda ne oqıǵan dostıńızdı eslep atırsızlar. Bulardıń da jatqan jerleri jaylı bolsın. Barlar basların bir kóterip atırǵan shıǵar. Bárshesi ushın sizlerge raxmet. Minekey, mektebińiz aradan 20 jıl ótip kelip atırsızlar. mektebińizge zamanǵa say etip, házir mektebimiz ózgergen, klasslarıńızdı kórgen shıǵarsızlar. Hár birińizdiń kásiplerińizden kamal tabıńlar, shańaraqlarıńız aman bolsın, ósip-ónip, usı hár jıl sayın 30, 40, 50, 60 jıllıqlardı belgilew hámmege nesip ete bersin. Kelip otırǵan ustazlarımızdıń bárine úlken bekkem densawlıq tileymen, shańaraqlarıńızǵa amanshılıq tileymen. Kiyatırǵan, minekey, qosalaq bayram, erteń 25-may, hám, minekey, musılmanshılıǵımızdıń Qurban hayt bayramı kiyatırıptı. Bárshege usı qosalaq bayramlar qutlı múbárek bolsın. Raxmet. Raxmet, saw bolıńlar. Haq jolında, haq jolında kim saǵan úyretse hárip, onıń xızmetin hasla bolmas qaytarıp, deydi. Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem berseń de az, deydi. Sol aytqanday, mine de, Gúlshehra apamız jaqsı tilekler menen búgingi bayram keshesin ashıp berdi, jáne tileklerimiz jalǵasadı. Sol dáwirlerde usı mektepte basshı bolǵan jası úlken aǵamız, direktor bolıp islegen Úbbiyev Nawrızbay aǵa. Sol Rozımbay aǵa aytadı. Qáliyev Rozımbay aǵa. Al, bayramlar qutlı bolsın. Yaqshı. Assalawma áleykum. Mine, húrmetli ustazlar, húrmetli mına 20 jıl berip atqan oqıwshılar, basqa da mine qonaqlar. Hámmeńizdi búgingi 20 jıllıq mektep pitkeriw keshesi menen qutlayman. Hámmeńizge bekkem densawlıq, usı jumıslarıńızda, semyalarıńızda tabıslar tileymen. Mine, men endi sizler pitkergen dáwirde, 2006-jılı mekteptiń zamdirektorı edim de. Endi raxmet, direktordan keyin zamdirektor sóylew kerek ǵoy. Mine, jańa mektebimizdiń basshısı aytıp atırıptı, 50 jıllıq, 60 jıllıqlar dep atırıptı da. Usı mektebimizdiń bir maqtanıshı 50 jıllıq bolıp ótti. Ótken jılı mına Kenjexan, Biybaysha apa bári soǵan qatnastı, sol kesheniń nesi boldı. Minekey, keyingi dáwirlerde de jańa aytıp atır, bunı shólkemlestiriw ańsat emes, til menen ańsat bári. Mine, raxmet sizlerdiń bunı basshılıq etken, shólkemlestiriw qábileti bar jigit-qızlarǵa, bárine. Mine, hámme kórip atqan shıǵarsız, birewlerdi 20 jıldan keyin kórip atqan shıǵarsız, solay emes pe? Sol, mine, kóp jıllar boldı. Mine, bárińiz endi ózgergensiz, raxmet. Mine, hámme waqıt basqa da keshelerde, mısalı, 20 jıllıqtı baslaǵan bolsańız, endi 30 jıllıq deydi, 40 jıllıq, 50 jıllıq, jańa bir ret 50 jıllıq ótti, endi kelesi odan bolıp qalar. Mine, sol kelgen qonaqlarǵa, mine, tek sizlerdiń ustazıń emes, bul jerde meniń hám ustazım bar, mısalı da. Sonday, mine, sol ustazlarımızdıń barlıǵınıń densawlıqları bekkem bolǵay. Hámme waqıt ushırassaq, sonday jaqsı kúnlerde, bir aspanımız ashıq bolıp turǵan, hámmeni bir waqtı-xoshlıq, quwanısh qorshap turǵan kúnlerde ushırasa beremiz. Hámmeńizge tabıslar tileymen. Raxmet. Raxmet, Rozımbay aǵa jaqsı tilek ayttı. Aytadı ǵoy, hár kásiptiń ustazı bar deydi. Sol kásiptiń ustazlarınıń ustazı bul muǵallim boladı, solay emes pe? Al úydegi ata-anań birinshi ata-anań bolsa, ekinshi ata-anań muǵallim boladı deydi ǵoy. Sol aytqanday, mine, tileklerimiz jalǵasadı. Úbbiyev Nawrızbay aǵa, bayramlar qutlı bolsın, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli oqıwshılar. Mine, búgin mektepti pitkerip ketken oqıwshılarımız 20 jıldan keyin ustazlarǵa sálem bereyik, húrmet eteyik dep kelip atqan eken, qádemleri qutlı bolsın. Semyalarıńızda mudamı baxıt, Mine, búgin 20 jıldan keyin ustazlarǵa sálem bereyik, húrmet eteyik dep kelip atqan ekensiz, qádemlerińiz qutlı bolsın. Jumıslarıńızda tabıs bolsın. Semyalarıńızda mudamı baxıt, awızbirshilik, siz-bizlik bolsın. Balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń, ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń irátin sol teńdey kórip, sol barlıq waqıtta usınday jaqsı niyet toylarda kórise bereyik, bekkem densawlıq tileymen. Raxmet, saw bol. Jańa haqıyqatında da ustazlar aytıp atır ǵoy. Bul jıynalıw, kópshilikti jıynaw qıyın, solay emes pe? Biriktiriw, sol biriktirgen jigit-qızlarǵa raxmet. Sonsha waqıttan beri oylasılǵan zat bir-eki saatta ótip ketedi, biraq, ya. Soǵan qansha miynet ketedi. Raxmet, saw bolsın. Al endi sol dáwirlerde birinshi klassqa qádem basıp kelgen waqıtta kúlim shıray berip kútip alǵan ustazlarımız kelip otır. Mine, Seytmuratova Amangúl apa. Qáne, Amangúl apa, búgingi bayramlar qutlı bolsın. Awa. Endi ol haqıyqatında da bayaǵı ustazlar aytatın edi, bul hár úydiń erkesi, birewi jılap keledi, birewi qutırıńqırı boladı, solanday mamaları menen kelip otqanlar hám bar shıǵar, ya? Minekey, assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, mına oqıwshılarım, Quda qálese, kele ǵoydıńız, qádemlerińiz qutlı bolsın, qádemlerińizge nur jawsın. Mına hayajan ba, ne, sonday bolıp turman da. Boladı, mına, qutlı bolsın 20 jıllıqlarıńız. Qutlı bolsın, ulıwma. Boladı. Raxmet, saw bolsın, salamat bolsınlar. Al, endi Nametullaeva Gúlnara apamız qayda? Mine, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, búgingi keshe qatnasıwshıları, mektep jámááti, oqıwshılar, bunnan 20 jıl burın mektepke qádem atlap kelgen oqıwshılarım. Búgingi bayramıńız qutlı bolsın. Bayramlar bayramlarǵa ulassın. Mına mektepti eslep, bilim bergen ustazlarıńızǵa sálem beriw ushın kelgen ekensiz. Kewillerińizge bersin. Hár bir atqan qádemińiz qutlı qádem bolıp, keleshekte óz orınlarıńızdı joytpay, baxıtlı juplarıńız benen ósip-ónip, úlken shańaraq bolıp jetilise beriń. Kásiplerińizden kamal tabıp, usı muǵallimlerdi sıylasańız, sizlerdi Quday sıylap, Qudayım úlken ataq-abırayǵa erisip júre beriń. Mına mektep kollektivine de búgingi bayram qutlı bolsın, bayram bayramǵa ulassın. Oqıwshılarımız usınday mektepti eslegendey oqıwshılar bolıp, miynetimizdi aqlap, mekteptiń ataǵın shıǵarıp júrgendey oqıwshılar bola bersin. Miynetlerińizdiń ráhátin kórip, usılardıń 30 jıllıq, 40 jıllıqlarında tórt kóz túwel qatnasa bergeymiz. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq, qana, jaqsı tilekler bolıp atır. Jáne de Kamalova Aytgúl apamız. Opa, kelmedi me? Yaqshı onda. Al, endi usı ustazlarımız, ayttıq ǵoy, jańa birinshi qádem taslap kelip, kóp tórtinshi klassqa deyin jaqsılap óziniń balalarınday etip qarap, besinshi klassqa qádem basqan waqıtta klassruk bolıp, klass basshısı bolıp, Nabıllaeva Biybaysha apamızǵa tapsırılǵan. Qayaqta Biybaysha apa, bar ma? Awa. Al, bayramlar qutlı bolsın, mine. Bárekella. Endi bir jaqsı tileklerdi aytamız oqıtqan oqıwshıǵa. Endi aytadı ǵoy, usınday bir 20 jıllıq, 30 jıllıq atqarsaq, muǵallimler, ustazlar aytıp beredi da, erteń úlkeysem urıp ketemen deydi eken da bir oqıwshılardı. Ura almaydı ǵoy endi. Sonday waqıyalar bolǵan. Assalawma áleykum, búgingi keshe qatnasıwshıları, mektep muǵallimleri, ata-analar, meniń áziz oqıwshılarım. Minekey, bunnan 20 jıl aldın 10 jıl bilim alǵan altın uyańızdı qanat qomlap ushıp, ómir dep atalǵan mánzilge ushqan edińizler. Minekey, búgin aradan 20 jıl ótip, ustazlarıńızdı, tuwılıp ósken awılıńızdı saǵınıp kelgen ekensizler, kelgen qádemlerińizge gúl pitsin. Hámme waqıtta sizlerge, minekey, búgin sóyler ekenmen, meniń aldımda ózlerin ońlaǵan, jańaǵı salmaqlı bir oqıwshılar turıptı, azamatlar turıptı, azamatshalar turıptı. Bárińizdiń endi ol ayta berse qızıqlarıńız kóp. Besinshi klasstan baslap 11-klassqa shekem ne bir qızıqlar ótti. Raxmet, minekey, búgin sol uyańızdı umıtpay kelgen ekensizler. Kóbińiz, minekey, ustaz dárejesine jetistińizler. Hár qaysıńız kásibińizdiń kamalı bolıp tursızlar. Sol iyelegen kásiplerińizdiń mamanı bolıp jetiskeysizler. Álbette, bul ustaz degende tek muǵallimdi túsinbeymiz. Hár bir kásiptiń ustazı boladı. Barlıǵıńız da sonday bir ustazlıq dárejesine jetkeysizler. Minekey, búgin sizler ustazlarıńızdı qanday sıylap atırsızlar. Raxmet. Sizlerdi de sonday aradan jıllar ótip, shákirtlerińiz sıylaytuǵın bolǵaysızlar. Hámmeńizge tereń densawlıq tileymen, shańaraqlarıńızǵa amanlıq tileymen. Usı awılǵa dep atqan qádemińizge Alla taalam sawap jazsın. Raxmet hámmeńizge de. Qudayım Alla kóz tiymesin, til kózden aman bolǵaysızlar. Raxmet taǵı bir mártebe. Qutlı bolsın. Raxmet. Shapalaq urıp qoyayıq mına ustazımızǵa, klass basshısına. Al endi hár ustazdıń ornı girewli, hár qaysısı hár kásipke úyretip, hár kásipten oqıttı. Degen menen waqıtlarımız sheklengen bolǵannan keyin qalǵan ustazlar bolsa keyin ayta beremiz. Endi budan keyin házir 30 jıllıq bayram hám kútip turıptı. Sonı dawam ettiremiz. Sodan aldın búgingi oqıwshılardıń hám óz dáwirinde oqıtqan ustazlarına bir kewilden shıqqan jaqsı tileklerdi aytamız dep atır. Sonnan keyin usı oqıǵan ana mektebimizge, ustazlarǵa sawǵamız bar, solardı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz dep atır. Marhamat, onda bir jigit, bir qız kele qoyıń qáne. Jaqsı tilek aytıp kele. Al. Raxmet. Bayramlar qutlı bolsın. Nerlewde turayıq, ǵana shúkildep ketemen. Al, bayramlar qutlı bolsın. Bayramlar qutlı bolsın. Búgingi kúnde bayramda oqıtqan ustazlarıńızǵa degen, doslarıńızǵa degen jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám mektep oqıwshıları. 88, 1995-jılı usı mektepke kelip hám 2006-jılı pitirgen 88 qız-jigitleri. Hámmeńizge raxmet, ustazlar. Mına kórisiw nesip etken eken. Sol 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50, 60 jıllıqlarda bizlerde kórise bereyik. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli mektep muǵallimleri, ata-analar hám klasslaslarım. Mine, búgin 1995-jılı usı mektepke qádem basqan ekenbiz, 2006-jılı sizlerdiń arqańızda, bilim beriwińizdiń arqasında pitirip otırmız. Tabıslı jetistik dep oylayman. Sizler bilim beriwden tısqarı bizlerdiń ómir jolımızdıń sızıǵın da sızıp berdi dep oylaymız. Bársheńizge bekkem densawlıq, awızbirshilik, jumıslarıńızda tabıslar tileymen. Mına klasslaslarımız benen diydar nesip etip otırmız. Bizler hámiyshe quwanıshtamız. 20 jıldan beri kórmegen klasslaslarımız bar eken. Qızlardı kórmeppiz, balalardı kórip otırmız da. Báribir hámmede ózgeris bar, báribir kúlki bar. Hámiyshe densawlıq, awızbirshilik solardıń arqasında. Hámiyshe bekkem densawlıq tileymen. Raxmet, saw bolsın, salamat bolsınlar. Al endi, húrmetli ustazlar, ruxsat bolsa, usı oqıǵan ana mektebimizge, ustazlarımızǵa arnalǵan sawǵamız da bar dep atır. Marhamat, házir atların aytıp turaman. Sawǵa tayın bolsa, shın, toqtap tur. Awa. Házir ke, aytıp jiber. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Biziń aramızda Ilyas Raxmettiń úyinen kelgen kim bar eken? Kim bar eken? Mına klasslas doslarınan ózi joq bolsa da, sol umıtpay, awa, barday bolsın dep usınday súwret tarqadı eken. Raxmet, yaqshı. Onda tapsıramız deydi, úyine barıp tapsırıp ketemiz deydi. Al onda, húrmetli búgingi 20 jıllıq bayram keshesiniń iyeleri bolǵan mına jigit-qızlar, onda marhamat, ruxsat berip atır, ustazlar sawǵaların tapsıra qoysın dep. Búgingi usı ana mektebimizge degen, meshit deydi ǵo, mektebimizge degen, awa, qayaqta? Úyine aparıp kete qoyıp júr. Búgingi mektebimizge arnalǵan sawǵanı ákelińler. Ákeliń tez. Mektepke arnalǵan sawǵa bar. Odan keyin tez-tez tayarlap qoyayıq, ya. Bar eken, tapsırayıq. Shetten házir aytıp turayın. Birinshi mekteptikin tapsırıp alayıq. Qayda? Kel, kel, mına jigitlerden. Mekteptiki? Qáne mektep? Mektepke. Atın aytsa ǵana boladı. 1 million aqsha berip atır, aytı, mektepke. Kerek amanatın alsın deydi. 5 million? 5 million aqsha berip atır. Ne ushın? Boldı ǵoy. Молодец. Mektepke kerek, óziniń oqıǵan mektebine kerek neni aladı deydi bar. Al, endi búgingi Biybaysha apamızdıń sawǵası. Biybaysha apamızdıń sawǵası. Shapalaq urıp qoyayıq, ana ustazlarımızdıń miyneti jerde qalmasın. Amangúl apamızdıń sawǵası. Amangúl apamızdıń sawǵası. Qutlı bolsın, qáne. Miynetińiz jerde qalmasın. Aytgúl apamızdıń sawǵası, Aytgúl apamızdıń. Aytgúl apamızdıń sawǵası qayda? Asıqpa. Boldı ma? Gúlnar apanıń sawǵası. Gúlnar apamızdıń sawǵası. Nawrızbay, Nawrızbay aǵamızdıń sawǵası, Rozımbay aǵamızdıń sawǵası, Óserbay aǵamız, Mátibay aǵamızdıń sawǵası, Ikramnıń sawǵası, Qarjawdıń sawǵası, birde-ekini bárine tapsıra qoyıń. Awa, tapsıra qoyıń. Kiydiriń, keyin, iyne jawıń. Jaqsı niyet, jawıń. Asıqpay tur, asıqpay tur, mına qara, men mınanı tapsırıp alayıq ta. Aytıp atırman ǵoy, Nawrızbay aǵamızǵa, Rozımbay aǵamızǵa, Óserbay aǵamızǵa, Mátibay aǵamızǵa, Ikramǵa, Qarjaw deydi. Qala berdi mına jerde. Boldı, boldı, aǵa, Qarjaw. Durıs pa? Aman ba, Qarjawǵa deydi. Pochta tawıp berdińiz be? Jáne bir oqıyın ba? Keyninen deydi oǵan, keyninen deydi. Nawrızbay, Rozımbay, Óserbay, Mátibay, Ikram, Qarjaw deydi. Boldı ma? Al, endi keyingi sawǵalar Genjexan apamızǵa. Awa. Genjexan apamızǵa, Qalısh apamızǵa, Shiyrin, Ziliyxaǵa, Gúlziyra, Shashlıxanǵa, Gúlsaraǵa, Biybizadaǵa, Maqsudqa. Ayttım ba? Genjexan apaǵa, Qalısh apaǵa, Shiyrin apaǵa, Ziliyxa apa, Gúlziyra, Shashlıxan, Gúlsara, Biybizada, Maqsud deydi. Maqsud. Boldı ma? Al, endi keyingi sawǵaǵa ótemiz. Biziń Shınar apamızǵa, Írısgúlge, Lala apamızǵa, Muhabbat deydi, Bayan, Perida, Nazlım, Klara, Abat, Axmet deydi. Umıtıp qalmadıq pa? Keyingi sawǵalar. Sawǵalarımız Shınar apamızǵa apar. Shınar apa. Joq bolsa, keyin bereriz. Írısgúl apaǵa, Lola apaǵa deydi. Muhabbat deydi. Bayan, Perida, Nazlım, Klara, Abat, Axmet deydi. Qıyal qushaǵında talpındı sezim. Adam bol dep aytqan. Shınar apaǵa berdińiz be? Shınar apa, Írısgúl apaǵa beriń. Írısgúlge. Lala apaǵa beriń. Bar ma, qáne, qayaqta? Lala apaǵa beriń. Muhabbatqa beriń. Bayan, Perida, Bayan, Perida, Nazlım, Klara, awa. Abat, Axmet deydi. Beriń, boldıńız ba? Joq, ustazlarǵa aparıp beremiz dep atır, qáne. Ya, úyine adam kelgen bolsa beriń. Boldıńız ba? Awa. Endi mınanda jáne bir sawǵa bar deydi. Oqıǵan ana mektebimizge, eki mektepte oqıǵan ba, eki mektepke eki sawǵa bar eken. Solay ma? Ákel oǵan. Mine, eki mektepke eki sawǵa bar. Qayaqta eki mektep deydi? Birewi. Awa. Saw bolsın. Boldı ma? Tap qoyǵan joq pa? Boldı ma? Yaqshı, muǵallimler bolsa keyin bere beresiz. Usı jerde основной jazılǵan edi. Al, endi búgingi bayram keshesiniń qutlı bolsın deymiz. Qalǵanın házir ózlerine barıp otıratuǵın restoranlar bar, solay ma? Soǵan qalǵanın dawam etemiz. Házir bolǵan bolsaq, mına ustazlar menen bir súwretke túsip qoyayıq. Búgingi mına mekteptiń aldında. Búgingi kún erteń tariyxqa aylanıp kelmes, durıs emes pe? Búgingi ótti, erteń kelmeydi. Sonıń ushın búgingi bayramǵa bir jıynalıp edik, sonıń ushın súwretke túsip qoyayıq mına ustazlar menen. Sodan keyin 1979-jılı tuwılǵan qız-jigitlerdi 30 jıllıqqa tayın turayıq. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa-nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi. Assalawma áleykum. Yaq, sen sabaq. Kúshli dápterlerimiz bar ma? Ákeldińiz be? Ákelgenler bar ma, ya? Bizi qalıp qoydı. Bizi qalıp qoydı. Boladı. Qádemlerińiz qutlı bolsın. Mına, ónip ósiń ózlerińizden, Qudayım. Boladı. Endi A háripti úyrete bereyin be? Ya bilesiz be? Bilip kettińiz ǵoy, ya, hámmesin úyrendińiz ǵoy. Boladı. Men aytayın ǵoy, men aytayın. Ayta ǵoy. Siz A háripti, ulıwma bizlerge 34 háripti, házir 34 hárip bar ǵoy, sol 34 háripti úyretken waqtıńızda taxtada turıp, hár bir háriptiń elementin aytatın edińiz da. A-nı baslaǵan waqıtta tómennen baslap joqarıǵa, joqarıdan tómenge, iymek sızıǵın bárin, bárin ayttıńız. Men sol waqtımda ózim qızıǵatuǵın edim. Keleshekte men de sizdey, Amangúl muǵallimdey muǵallim bolaman, baslawısh klass muǵallimi bolaman dedim. Mine, Allaǵa mıń shúkir, niyetimge eristim. Jáne kim muǵallim boldı? Tárbiyashı kim boldı? Tárbiyashı mektepte, baqshada tárbiyashı. Boladı, jaqsı bolıptı. Kásibińizde kamal tabıń, hámmeńiz. Baxıtlı bergen. Dápterisi bar ma, joq pa bular? Sabaqqa tayın ba, tayın emes pe? Ne bolıp, normativ shıǵarmadıń bári. Tek qatnas tómeninde dedim ya, qatnasań boladı. Mine, kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Atqan hár bir qádemińiz bir mazmunlı bolǵay. Ómirde aljaspaǵaysız. Bala-shaǵańız benen, ómirlik joldaslarıńız benen ósip, ónip, usı ómirdiń qızıǵın kóre beriń. Aldıńızda ata-anańız, ustazlar aman bolsın. 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da usı túrińiz benen usınday bolıp qartaymay, muǵallimler menen ushırasıwǵa kele beriń. Densawlıǵıńız kúshli bolsın, keyingi densawlıq. Tapqan tabıslarıńız bereketli bolsın. Endi hámme sabaq ótip otırıw shárt emes shıǵar. Klassta eki oqıwshı joq. Qatnas tómenlew shıǵar, biraq dápteri shıqsın bári dep. Joq, joq, olar ayt, járiyma salırıp. Xojamuratova Gúlnara menen Abduǵapparov sanısı joq. Saparniyazov joq. Biytnazarov olar joq. Xojamuratova endi ol tiyisli jaǵdayları menen kele almaǵan shıǵar. Kóz tiymesin, ómirde ózleriniń orınların tawıp, hár qaysı bir shańaraqtıń iyesi. Quda qálese, hámmesi miynetlerimizdi aqlap, aq júzli, abıraylı bolıp júredi dep isenemiz. Bul shańaraqta jibergen azıraq kemshiliklerimiz bolsa, endi bizler bilmegen kemshilikler boladı ǵoy, jumısta kemshilik boladı. Sol waqıtta endi ótip ketti. Olar ushın keshirim soraymız, eger bere almaǵan bilimlerimiz bolsa, keyingi waqıtta túsingen shıǵarmız bizler bermegen. Bul oqıwshılar meniń eń birinshi alǵan oqıwshılarım edi. Birinshi klasım. Biraq endi Qaraózek rayonında bir ret oqıttım, endi olar úlken edi, bular usı jaqqa kelgennen keyingi birinshi alǵan oqıwshılar. Birinshi qatnawshılar, ya? Awa, dáslepki. Sonıń ushın kúsh-ǵarıwımızdı salıp oqıtqan shıǵarmız. Aljaspay ma? Iya, aljaspay. Mansur, awa, tayar, biraq Ilham júdá shoq edi de. Kempir-ǵarrı tárbiyalaǵan. Endi kishkentay aynadan atasın kórse, aǵam boladı. Keńesten ketip baratır ǵoy dep izine juwırıp erip ketip baradı. Qosıqtıń muzıkasın aytadı endi. Qızlardıń shoqlıqları endi bular aytıp baradı eken da, bizlerdiń familiyamızdı, atımızdı ayta beredi muǵallim dep. Bizler oqıǵan waqtında birinshi klass oqıwshı hámme waqıtta óziniń familiyasın, atın, ata-anasınıń familiyasın aytıp úyreniw kerek deydi da. Sonıń menen men hámmesiniń familiyasın, atın ayta bergenmen ǵo. Aytıp barǵan. Biraq sol aqsılardan, qaynaǵalardan kóp baqırıs esittim, sonda ayta berdim. Boladı. Raxmet sıylaǵanlarıńızǵa. Al, bizler hám júzik jedik. Jurnaldıń qırın baslawıshta. Shapalaq berip. Bunıń uqsap az-maz barlaw edi da. Jaqsı aytatın edi. Muǵallim. Muǵallim qatal bolmay, bilim jańaǵı bekkem bolmaydı dep ta. Muǵallim eń birinshi qatal bolıwı kerek, sonnan keyin bilim bekkem boladı dep ta. Házir ǵoy endi jalın oqıtamız, oqıtamız, biraq waqıtları oqıwshı qorqatın edi. Házir endi zaman ózgerdi me? Qorqqannan keyin usınday dárejege Hesh muǵallimniń qasına jolay almaytın edi. Házirgi oqıwshılar kelip hámme jerińdi qızıǵıp, kiyimlerińdi, taǵınshaqlarıńdı hámmesin ustap kóredi. Qasına kelip dápterdi alıwǵa da qorqatın edi. Muǵallim degen bir úlken ne edi ǵoy bizler ushın. Awa, kiyatırsa da, qorqıp otıratın edi. Bizler bir soldattay bolıp qasında ses berip turatın edi. Awa, házir muǵallim kiyatır ma, muǵallim kiyatır ma dep seniń menen birge ketedi qasına. Birinshi oqıdıq, bir dáwir ne bolmadı. Biraq men ózim bilemen, úshinshi klassqa deyin dım ne bolıp tómen oqıdım. Úshinshi klassqa deyin mamam aytıp baradı, mamam kelip meni uradı, sabaǵıńa oqı. Ul bala bolsa da eshik ashpa, jańaǵı, mınaw qız bala dep qattı ne qıldı. Men ózim sol dım tómen oqıdım, biraq sol kóbisin Gúlnara muǵallim arqasında áripten úyretken, sanlardan úyretken, hámmesin sol basım jerge tiygenshe sizlerge iyilemen, xızmet etemen. Sizlerdiń arqańızda usı dárejege jetkenime. Ele de Quda qálese, alıp shıǵıp. Endi klass basshı, rasında da mına miynet mına eki kún usılardıń tayarlap bergen. Al sizler, minekey, besinshi klassqa kelgen waqıtlarda partada qalay otırıwdı, birinshi qalay jazıwdı, ruchkanı uslawdı, hámmesin anıq biletin ekensizler. Rasında da, ne? Jańaǵı, sonıń ushın men, minekey, bular, bılayınsha qaraǵanda kelinlerim, minekey, jańa iybe saqlap atırıptı. Endi kórip otırsız ǵoy bárińiz hám, ne? Aytpa sóyleysiz, ne? Usılarǵa men, minekey, sózdi berip atırman. Sebebi bulardıń, usılardıń miynet usılardıń. Usılar baslap bizlerge tayarlap berdi. Endi qalǵan jaǵı bizlerge. Al, qalaysızlar? Endi men, minekey, usı mektepte oqıdım. Usı mektepte oqıdım, birinshi klassqa keldim, attestat aldım, oqıwǵa bardım, bir 5 jıl oqıp qayttım Nókiste. Oǵan sonnan keyingi jaǵı usı mektepte ótti meniń barlıǵı. Sol mektep, 35 jıllıq mektep oqıw dáwirimde usı mına, usı klasstıń, usı meniń pedagogikalıq jumıs dáwirimde usı klasstıń ornı bir ózgeshe boldı. Endi hámme oqıwshılarıma men ala almayman, biraq endi usı klass bir ózgeshe boldı. Rasında da, ne, bilmeymen, endi onı basqaları jaman, tek usılar jaqsı eken degen pikir kelmesin hesh kimge de, biraq usı klassım bir ózgeshe boldı. Amangúl, minekey, Gúlnara, sizlerdiń miynetlerińiz ǵoy. Rasında da usı klassım bir ózgeshe boldı. Endi talay oqıwshılardı pitkerdik, Qudayǵa shúkir, biraq usı klassım bir ózgeshe boldı. Hámme jaǵınan. Jańaǵı naqıl bar ǵoy xalqımızda. Bala bolsa shoq bolsın, shoq bolmasa joq bolsın degen, ne? Sonday shoqlıǵı da bar edi bulardıń. Shoq bolǵan menen aytqandı qılar edi hámmesi de, ne? Rasında da jańa ol waqıtlarda baqırıw-shaqırıw muǵallimnen iybinetin edi. Mine, arańızda ustazlar bolsa biletin shıǵar azıraq, ne? Ol waqıtta rasında da men kórer edim kóp oqıwshılardı, ne? Meniń tóbem kórindi me, zıńǵıp barıp mektepke, klasslarǵa kiredi. Koridorda ne men kórindim be, jup kirip, oy, muǵallim kiyatır deydi. Sóytip sonda klassqa kireseń, klassım sonday jaqsı bolıp otıradı. Al bular, men tek endi jańa kózinshe maqtaǵansha otqa sal deydi ǵoy, kózlerińizshe maqtap otırǵan joqpan, rasında bolǵan nárse bul, ne, sizlerge, ne? Men klassqa kirgen waqıtlarda sol dúrr etip turadı bári ornınan, assalawma áleykum deydi de, bir ózgeshe bir ózińdi, ózgeshe bir ne bolıp keteseń adam, ne? Sol dárejede sonday oqıwshılar boldı bular, endi shoqlıǵı da boldı, jaqsı oqıdı. Endi tártipsizlik, endi tártipsizlik deytin bala bolmaydı, bárimiz bizler hám oqıwshı boldıq usı mektepte. Bárimiz hám aynadan sekirip túskenbiz, áytewir. Aynadan kirgenbiz. Birinshi klassta, birinshi klassta men ózim áynekte turıp hárip tanıǵanman. Muǵallim quwadı, qashıp ketemen, jáne keledi. Áy, sebebi meni alǵan joq. Jasıń jetpeydi seniń dedi, ne? Jasım ele 6-ǵa da tolmay atır eken, oqıyman dep kelip. Sóytip meni mektepke alǵan joq. Ana áynekke órmelep ketip, sol jerde bılay dep turıp, hárip tanıǵanman. Sóytip sonnan keyin aqırı ıqlasına da qarayıq dep aldım. Sonday aynadan sekirmeytin oqıwshı joq. Kishkentay klasslarında, ne? Keshikpeytin hám oqıwshı bolmaydı. Biraq sol bergen tárbiyanı alıp, dúzelgen adam, minekey, mına kim aytıp atırıptı ǵoy, Venera, ne? Tómen oqıdım, biraq keyin ala jaqsı ilip kettim dep, ne? Bulardıń ishinde de, sizlerdiń ishińizde de tómen oqıǵan menen, házir men bir qulaǵım sizlerde, bir kózim sizlerde degendey, kim qaytıp júripti? Kim qaytıp júripti? Mısal ushın, bizlerdiń mına mamalarımız tawıqqa, qurıqqa máyek salamız ǵoy, ya? Sonıń hámmesi birdey shıqpaydı ǵoy. Birewler sadaqa shıǵadı. Qudayǵa shúkir, sizlerdiń arańızda onday ne shıqqan joq. 88-ler ótip júr eken degen gápti meniń mına qulaǵım esitpedi ele. Áne jerde ana putaǵıń túbinde netip otır eken, araq iship otır eken, mına jerde óytip otır eken degendi esitpedim. Raxmet sizlerge. Minekey, bergen tárbiyańızdı aldı bular, usı dárejege jettińiz. Minekey, azamatlar, boylarıńızdı kórip quwanıp atırıppız. Birazlarıńız ósipsiz azıraq. Hámmeńizden de, hámmeńizde de, minekey, jaqsı kúndelik bolatın edi, ya? Kúndelik degende bizlerde hár hápteniń aqırında kúndelik tekserip qol qoyıp shıǵadı. Birewlerińiz bilesiz ishińizden, ya? Jeke turıp sóylesetin óz usıl bar, oqtay boladı bizde. Al, raxmet kelgenlerińizge. Slaydtı qoyıp beriń, slayd kerek. Estelik videosın kóreyik. Ne alamız endi? Sondaylar bar ǵoy. Boladı, raxmet, usı hár qaysıńızdı mına kóshede, nede, merekelerde kórgen waqıtlarda juwırıp kelip sálemleskenińizdiń ózi, oy, bizler álleqanday etip turamız dep qoyaman. Dep, ne, jańa biytanıslardıń arasında tursaq aytıp turamız. 88-jıllar, bayaǵı 2006-jıl pitken oqıwshılarım ǵo dep turamız. Sonday, áytewir, maqtanıshımız bolıp júre berińler. Kózden aman bolıń. Aman bolıńlar. Baslawshı muǵallimler. Sonday, bizler hám qosılamız sizlerdiń pikirińizge. Oqıwshılar. Biraq men baslawısh klassta hesh urıp kórgenim joq. Urmadım, biraq hesh. Ulıwma tayaq jemegen. Tayaq jegenińiz aytılsa. Bizler tayaq jedik, áytewir. Men jedim tayaq. Kók jurnal. Jaqında da kórdim, mektepte. Ele bar sol, ya? Awa, mektepte bar ǵoy. Ele bar, ya? 95-jıldan beri keldi sol. Jurnaldıń oblojkası sırtında qara súwreti bar. Mıyaqta ele júrip edi de sol, ne? Meniń shapalaq jegenim esimde baslawısh klassta. Sebebi ana mekteptiń mına tárepinde truba bolatın edi ǵoy. Sabaqtan qashıp, enireygen qızlar sol jaqta oynadı, sabaq joq. Sabaqqa kelmegenbiz, hár sol waqtında sen baslap júrgeniń kerek, meni shapalaq penen urǵanıńız yadımda. Umıtpayman men sonı. Sabaqtan qashıp ketkenbiz, bizler ana trubanıń astında oynap júre bergenbiz da, gilden qızlar, ne? Sonı umıtpayman hesh. Sen be baslap júrgen? Endi sodan beri ayıplı is islemewge háreket ettik ǵoy. Házirgi balalar onday emes ǵoy, sol waqıtlarımızǵa qarap. Men uraman, biraq. Endi taǵı bir nárse bar edi, neni sezip ketińiz, sezbey ketińiz. Endi klass bolǵannan keyin, kópshilik bolǵannan keyin birew jaqsı oqıydı, birew tómen oqıydı, durıs pa? Endi tómen oqıytın oqıwshını kóplep uradı eken. Jaqsı oqıytın oqıwshı, ol muǵallimniń kóńli qoyıp, onı urmaydı ǵoy dep turadı. Biraq tártipsizlik etse, men onı uratın edim. Jaqsı oqıwshılar boladı da, tártipsizlik etse, sabaq taslap qashıp ketse, ya jańaǵı birewdiń dápterin jırtsa barıp, olardı jazaǵa tartatın edim. Tártip kerek ǵoy hámmege. Sonday edi. Biraq sol tártipke kóndińiz bárińiz. Sol tárbiyanı aldıńız. Biraq saǵındıq, keldińiz, raxmet hámmeńizge de. Taǵı bir nárse bar. Qalaysań, Dáwqaraeva? Búgin basqa kókti kiyip keldiń be? Ele muǵallimmen, yadıńda bar ma? Sol qanday bolıp kelgen? Bala, aman bol. Muǵallimiń sondaylar bolsın. Jaslardan sabaq sorap kórseń. Ya? Dep turadı da, sabaq sorap. Ey, sóytpeytin adam bar ma? Hámme de sonday boladı. Endi sizler aytıń, qızıqlarıńız bolmasa bizler. Endi ózleri sóylesip otıra berip, bılay bizler jibere bersek ne qıladı muǵallimler, bala bolsa. Raxmet, Qudayım, qolıńdı aylanayın. Barlıq waqıtlarda joraǵanda jolıń bolsın, qıdıratuǵın joldasıń bolsın, 40 jigitler, qay birinde qasıńda bolsın. Mına ótip ketken hámme, minekey, meni sıylap atır ekenseń, seni Alla sıylasın. Mına meniń de ustazım edi, mine, Sársenbay aǵanıń, Aysánem kishemniń urıqları shad bolsın. Barlıq waqıtlarında solarǵa múnásip perzent bolıp, barlıq waqıtta ómirden óz ornın tawıp, usınday jaqsı kúnlerde ushırasa bergey. Raxmet. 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 Al, sonday. Ortaq mayor deydi. Ay, raxmet. Keńesbay. Jaqsı. Ózi, ózi islegen. Bar súwretler. Ana, reklama. Eki klass bólingen waqıt bar ǵoy. Eki klass bólinip, qatarda júrdi ǵoy. Mına toǵızınshı klass. Marat degen súwretshige túsir. Mına 11-klassta. Birinshi orındı alıpsız. Tanımadı ǵoy sizdi usınday, ya? Mınaw qaysı? Eki bayaǵıdan qoyıńız degen eken. Eki bayaǵıdan qoyıńız degen eken. Birinshi orın degende jaǵday, bizler ekinshi orındı alıp óttik te, ya. Al 79-lar qayda? 79-lar. Opmay, opmay, mınalar qayda? Opmay. Opmay, mınalar qayda? Raxmet, ayaq qollar qalmasa, jáne de ustazlarımız, bárshe miymanlar húrmetlerine dawam etemiz. Ustaz apalarımızdıń oyın-sawıqlarına mirát etemiz, marhamat, qáne. Yoshamiz, bárshege bayramlar múbárek bolsın, qáne. Hey, yosh, qáne. Qáne, qáne, yoshamız, qáne. Hey! Kóziń jawın, meni oylandırar seniń qırań. Qushaqladım men, shetki ernińnen súye almadım men. Kóziń jawın, meni oylandırar seniń qırań. Qıyalımda sen, qushaqladım men, shetki ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Kúnde, kúnde kisheńnen sorap. Qáne, bir yoshamız, hey! shegi esten ketpes. Balalıq lebi qanday jaqsı, doslardıń kóbi. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarıńnıń barlıǵın ańlap. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártleriń tutar. Tańlarıń atar, kúnleriń batar. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar. Ómir ótip baratır áste, quwanısh demlerdi saqlaymız este. Qayırana qosıǵı ushın. Dos degeniń súyer taw bolsın, dushpanıńa qarsı jaw bolsın, dos kúnine doslar saw bolsın. Búgingi keshemizdiń áziz miymanları, búgingi jıynawımızdıń sebepshileri Kegeyli rayon, Sverdlov atındaǵı, yaǵnıy 7-sanlı mekteptiń 1988-jıllardıń 1995-2006-jıllar pitkeriwshileriniń pitkeriw keshesine, 20 jıl tolıw múnásibeti menen jıynalıw keshesine xosh kelipsizler. Alǵıs shapalaq, qoshemitlep qoysaq boladı. Endi búgingi keshemizdiń, jıynawımızdıń sebepshileri, yaǵnıy aytqanda, usı mektepti pitkergen jigitlerdi, qızlardı sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen, xoshametlerińiz benen, ájayıp sazlı sáwbetler menen birgelikte restoranımızǵa kútip alamız. Marhamat, xoshamet, qol shapalaq. Muzıka kettik. ustazlar beredi. Raxmet. Endi búgingi keshemizdi saltanatlı túrde ashıp járiyalap beriw ushın búgingi keshemizdiń miymanları, ustazlarımızdı, keshemizdiń qádirli miymanları bar ortamızǵa, húrmet penen búgingi keshemizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa jası úlkenimiz, ustazımız Óser aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz, keliń. Jáne de keshemizdiń miymanı Biybaysha apamızdı ortamızǵa mirát etemiz, keliń. Jáne de Almagúl apamızdı ortamızǵa mirát etip atırmız. Jáne de Aygúl apamızdı, Genjexan apamızdı, Qalısh apamızdı, Biybisara apamızdı ortamızǵa shaqırıp atırmız. Kelemiz, búgingi keshemizdi ózleri jaqsı tilekler menen ashıp dep járiyalap beriwin ótinish etemiz. Atı atalǵan jası úlkenler, ustazlar ortamızǵa kelemiz. Gúlnara anamız jáne de apamızdı, ustazdı ortaǵa mirát etip atırmız. Keliń, Gúlnara apa. Kelemiz, apa. Keliń, apa. Aǵalar, apalar, ustazlar, jáne bir márte assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Búgin sizlerdiń bir qatar shákirtlerińiz, oqıwshılarıńız sizlerdi húrmetlep, usınday kesheni ashıp beriw ushın keshemizde miyman bolıń dep shaqırıp atır. Jáne bir márte xosh kelipsizler. Endi shákirtlerge, oqıwshılarǵa ájayıp tilekler menen búgingi keshemizdi ashıp beriw náwbeti sizlerde. Endi oylasıq el tozbas deydi. Kimnen baslaymız tilekti? Aǵamızdan, Óser aǵamızdan baslaymız ba? Óser aǵa, xosh kelipsiz. Búgingi shákirtlerge, kelgen miymanlarǵa, jigitlerge, qızlarǵa ájayıp tilekler menen búgingi keshemizdi ashıp beremiz. Marhamat. Assalawma áleykum. Qarlıǵashlar, nege bunnan 20 jıl burın jetinshi mektepti pitkergen qarlıǵashlar qaytadan ózleriniń uyasına barıp, uyasın zıyarat qılıp kórip, ustazlardı, birge oqıǵan doslardıń bárin kórip, búgin más bolıp atır. Nege, sol yubileylerińiz qutlı bolsın. Bar orta semyalarıńızda amanlıq bolsın, waqıt xoslıq bolsın. Usınday toy-toylar raxmet berdi. Nege, barlıq ustazlardı sıylap, olarǵa sálem berip, sawǵalar berip, bárin islep atırsızlar. Raxmet, kewillerińizge bersin, balalarım. Ele de bunnan da beter mártebelerińiz bálent bolsın. Nege, sol barǵan, barıp, ushqan uyańızdı nege qásterlep, kórip qaytqanıńa raxmet. Bar waqıtta jamanlıq kórmey, bar waqıtta usınday bolıp más bolıp júre bergeysiz. Raxmet. Jáne de biz tileklerdi dawam ettiremiz. Jáne de ustazlarımızdan, biziń Biybaysha anamızdan jaqsı tilek esitemiz. Xosh kelipsiz, marhamat, jaqsı tilekler. Assalawma áleykum, meniń qádirli oqıwshılarım. Minekey, búgin mektepti pitkerip ketkenińizge 20 jıl tolıw múnásibeti menen bilim alǵan ana mektebińizdi, tuwıp ósken jerińizdi ańsap barıp qayttıńız baǵana. Raxmet, nuraniy muǵallimlerdiń eń jası úlkenlerdiń úylerine barıp kórip atırsızlar. Qalǵanların minekey mektepke kelip kórdik. Búgin sizlerdiń boylarıńızdı kórip quwanıp turıppız. Rasında da minekey hesh qanday gáp taba almay turmız. Raxmet sizlerge. Minekey bizler sizlerdiń usı sıylasıǵıńızdı kórip, boylarıńızdı kórip, bir-birińiz benen qanday múnásibette bolıp atırǵanlarıńızdı kórip, bizlerdiń sizlerge bergen tárbiyamızdıń zaya ketpegenligine túsindik. Bizler sonday tárbiya berdik, oqıttıq, áytewir bilmeymiz ǵoy endi ol waqıtlarda ne, bunıń keyini qanday boladı dep, mına diyqan nánin ekkennen keyin bul qanday zúráát beredi, kútip turadı ǵoy. Sonday minekey bizler de muǵallimler sol kútip turamız. Qudayǵa shúkir, áytewir bizlerdiń ekken nánlerimiz sizler, minekey búgin jaqsı kelip atırsız, sıylap atırsızlar, raxmet, Quday kewillerińizge bersin. Minekey keleshekte de usınday awızbirshiligińiz buzılmasın, qatarıńız buzılmasın, bir-birińizdi joytpańız. Hámme waqıtlarda usınday aldıńızda Alla ushın hár bir basqan qádemińizge Alla taala sawap jazsın. Ustazlarıńızdı sıylap barǵan ekensizler, Qudayım qádemlerińizge gúl bitsin. Raxmet sizlerge. Taǵı bir márte búgingi keshińiz qutlı bolsın. Húrmetli ul-qızlarım, búgingi 20 jıllıq merekemiz qutlı bolsın. Qudayım aldıńızda hár waqıtta aman júriń. Bala-shaǵalarıńız aldıńızda saw bolsın. Sizler bala-shaǵańızdıń aldında saw bolıń. Minekey, hámmeńiz úlkeyip, bala-shaǵalı boldıńız. Qudayım juplarıńız benen ul-qızlardıń qızıqların kóre beriń. Mine, bizlerdi sıylap, usı Usınday mereke berip atırmız. Qutlı bolsın. Shıqqanıńızdıń esesin bersin, kirgenińizdiń bereketin bersin. Mine, mekteptegi joldas universitette oqıysań, basqa jaqta oqıysań, isleyseń, mekteptegi qurdasqa jetpeydi. Awa. Bárińiz tabısasız, bárińiz. Qutlı bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Mine, hámme tákirarlamay-aq qoyayıq. Mine, búgingi kún ushırasıw keshesi kewilli ótsin. Hámmege qutlı bola bersin. Mine, bizlerdi sıylap kelip atırsız. Raxmet. Hár birińizdiń shańaraǵıńızǵa densawlıq, amanlıq, ózlerińizge úlken mol baxıt-nesiybeler tileymiz. Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem. Ustaz atańnan úlgi degen súrenler astında usı merekelerimiz ótip atırıptı. Minekey, meni baslap bilim aydın jolına, jeteklediń óz atamday qolımnan, bilim bergen, aqıl bergen ustazım degen sózler menen ózimniń qutlıqlaw sózimdi juwmaqlap qalaman. Endi 20 jıl ótip ketipti. Keshe sizler pitkergende de 10 klasımızda quwanıp, hámme júrgen keshegidey kóz aldımda da. Minekey, xojalı bolıńız, hár qaysıńız bir úydiń biykeshisiz, ákesisiz. Endi ósip atqan ul-qızlarıńızdıń Qudayım sol universitetlerde oqıǵan, sol úylengen, qız uzatqan toylarıńızǵa barıp kele bereyik. Baxıtlı bolıń, hámmeni usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkereyik. Húrmetli oqıwshılarım, minekey, qutlı bolsın 20 jıllıqlarıńız. Úlken qız-jigitler bolıp jetiliskенsiz, Qudayım oń bola bersin, qutlı bolsın. Semyańızda baxıt, awızbirshilik tileymen. Bekkem bolsın shańaraǵıńız. Toyıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolıń. Raxmet, sıylap kelgenińiz ushın. Mine, oqıwshılar, búgingi yubileylerińiz qutlı bolsın. Toylarıńız toylarǵa ulassın. 30 jıllıq, 40 jıllıq yubileylerden de birew-birewińizdi joytpay, awızbirshilik penen, densawlıǵıńız benen qatnasa beriń. Muǵallimlerdi sıylap kelip atırıpsız, raxmet sıylasıńızǵa. Toylarıńız jáne bir márte qutlı bolsın. Mına iyelegen kásiplerińizden kamal tawıp, tapqanıńızdıń bereketi bolsın. Aldımızda aman júrgeysiz. Raxmet. Ustazlarǵa xoshametler, xoshamet shapalaq urıp qoyamız. Saw bolıń. Ustazlar, atalar, enelerde aldılar, endi qabıl bolsın, jáne bir márte xosh kelipsizler. Búgingi keshemizdiń, toyımızdıń tóreshileri. Endi sizlerdi orınlarǵa jibermey turıp, házir arasında asıǵıs qızlar bar eken, qurdaslar bar eken, solar bar waqıtta bir oqıwshılar menen jıynalıp bir estelikke súwretke túsip alsaq ta, keyin biymálel otırsaq, ya? Ruxsat pa? Marhamat, bir jıynalıp asıǵıslar bar dep atır, bir estelikke bir súwretke túsip alamız, sodan keyin biymálel dasturxan tarafına ene beremiz. Al, bir al. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Aytılǵan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın, ustazlar, sizlerge raxmet. Dasturxan átiraplarına kelip, biymálel jayǵasıp otırıp alsaq boladı. Toyımızdıń, restoranımızdıń tóreshileri. Endi jigit-qızlarǵa da ruxsat beremiz. Dasturxan átirapların iyelep, biymálel kópten beri kórmegen klaslaslar bar, jora-joldaslar, qurbı-qurdaslar bar, biymálel hal-ahwal sorasıp, shay-suwlardan, as-awqatlardan alıp otıramız. Biz bir zamannan keshemizdiń shou programmaların dawam ettiremiz. Kelip atırǵan miymanlarǵa xosh kelipsizler deymiz. Dasturxan átirapına kelip jayǵasıp otırıp alamız. Qalǵan jigitler, qızlar dasturxan átirapına kelip jayǵasıp alamız. miymanshılıq dep járiyalaymız. Aldımızda ushırasıwlardan, sawǵatlardan, gáwharday sharapatlardan ayırılǵanlar ishlerińiz ashılsın. Biz bir zamannan búgingi keshemizdiń shawqımlı oyınların, oyın-zawıqların dawam ettiremiz. Oǵan shekem kópten beri bir-birimiz kórmegen jora-joldaslar, joldaslar bar, keliń, hal-ahwal sorasıp, ushırasıwlardan alıp alamız. Húrmetli búgingi keshe qatnasıwshıları, taǵı bir mártebe búgingi bayramlar qutlı bolsın. 20 jıllıq yubileylerińiz oń bolsın hámmeńizge de. Minekey, búgin baǵana bilim alǵan mektebimizde ushırassaq, búgin tolı dasturxan ústinde ushırasıp otırmız. Yadıńızda bolsa, hár bir tárbiya sabaqlarında ele hár bir shıǵarıp edi. Ustaz atańday ullı dep aytatın edik sizlerge, ne? Biraq bılayınsha oylaydım men, áy, usılar qulaqlarına kirdi me eken, bulardıń kirmedi me eken-áy dep, ne? Rasında da qulaqlarımızǵa kirgen eken. Men quwanıshlıman búgin. Ustazdı, minekey, atamız ornında sıylap atırsızlar. Raxmet, bizlerdi, minekey, mına tolı dasturxan dógereginde kútip atırsızlar. Quday sıylasın sizlerdi. Qudayım Alla kirgenińizdiń bereketin bersin, shıqqanıńızdıń esesin bersin. Hámme waqıtlarda usınday basıńız buzılmay, awızbirshilik túrde usınday merekelerde ustazlarıńız birge oynap-kúlip júriw nesip etkey. Bárińizge de raxmet, aldılarıńızda Alla ashsın, kásiplerińizdiń mamanı bolıńlar, Qudayım nanlarıńız qalıń bolsın. Raxmet, Alla kúsh-quwat bersin hámmeńizge de. Quday jaqsı, merekelerimiz merekelerimizge ushırassın. Raxmet, taǵı bir márte oń bolsın. Raxmet, apalarımız, xosh keldiń. Xosh kelipsiz, jaqsı. Xosh kelipsiz, jaqsı. 20 jıl berip atır. Men apa-qızıma birinshi ret raxmet aytaman. Sonı oqıtıp, oqıwǵa bolsın, tárbiyalap ósirgen qarındaslarım degen. Jıynalıp, hámmesi qanday jaqsı, usınday uyımda awızbirshilik. Raxmet, hár bir oqıwshım ózimdey, ózimdey bolıp shıqqan shákirtlerim. Mına merekemiz oń bolsın, hámmemiz awızbirshiligimiz bekkem bolayıq. Qudayım, hár bir kúnimiz bayram ótkizeyik, Allayım. Oń bolsın. Awızbirshilik penen bárimiz sıylap mektepke barıp atırmız. Raxmet. Alla sizlerdi Quday sıylasın. Minekey, sıylap kelip atırsızlar, sálem berip atırsızlar. Hámmeńizge raxmet. Hámmeńizge islerińizge rawaj, ele de bálent-bálent xabarǵa erise bergeysizler. Hámmeńizge bekkem densawlıq bola bersin. Densawlıqtıń arqasında hámmemiz sizlerdi kórip atırmız. Hámmeńizdi kórip quwanıp atırmız, minekey. Hámmeńiz jaqsı, júzlerińizde kúlki. Hámme waqıtta islep júre beriń, júzlerińizde usınday kúlki ketpesin hesh waqıtta. Jumıslarıńızda tabıs, bekkem densawlıq bola bersin. Bola bersin. Úylerińizde bereket bolsın, dasturxanıńız tolı bolsın, densawlıq bolsın hámmesinde. Balalarıńız aman bolsın aldıńızda. Bizlerge dasturxan dógereginde otırǵan hámmege densawlıq, bekkem densawlıq, ǵayrat tileymen. Toyıńız toyǵa ulasa bersin, baxıtlı bolıń. Júzlerińizge kúlki ketpesin, bala-shaǵańız aldıńızda aman bolsın, tapqanlarıńızdıń bereketin bersin. Usınday oynap-kúlip toylarda qatnasıw nesip etkey. Endi hámmeńizdiń toyıńız aldıńızda, Quda qálese, perzentlerińizdiń toyında da qatnasıw nesip etkey. Densawlıq bolsın, amanlıq bolsın. Mına dasturxan dógereginde otırǵan ustazlarǵa da, hámmesine jumıslarında tabıs, tapqan tabısları bereketli bolıp, oqıwshıları usınday qılıp sıylap, húrmetlep, húrmetin jayına qoya bersin. Raxmet hámmeńizge. Endi keshemizdiń asıǵıp tayarlap atırǵan sawǵaların alamız, qalǵan tilekler keyin aplarımızdan esitermiz. Saw bolıń, ishlerińiz ashılsın, sawǵalardan alıńlar házir. Ózine jarasa úrdiskeniń ájayıp úrp-ádettiń biri estafeta tapsırıw máresimi baslanadı dep atırıptı. Ortamızǵa jigitlerdi shaqıramız, qala berdi, 1989-jılǵı jigitlerdi estafeta qabıl etip alıw ushın ortamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat, tayarlıqlardı kóre bersek boladı, jigitler, qızlar. 1989-jılǵı jigitlerdi ortamızǵa mirát etemiz. 1988-jılǵı jigitler házir 87-lerge shampanskiy ashadı, qala berdi 89-larǵa estafeta tapsırıp, 89-lar qabıllap aladı. Kelemiz, marhamat, ortaǵa, jigitler. Jaqınlaymız. Kelemiz. Boldıq pa? Marhamat, eki awız jaqsı tilekler menen. Aldı menen, assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli klasslaslar, 87, 89 jigitleri. Mine, ótken jılı 87-lerde estafeta shampanskiy hám mına gilemshelerdi qabıllap alıp edi. Endi 89-larǵa náwbet gezegi estafeta tapsırıwǵa ruxsat etiń. Marhamat, qabıl alamız, 89-lar. Qabıl, xoshametlep qoyamız, estafeta qabıllandı. Endi 87 shampanskiydi ashıp. Stakan ákep beremiz, xızmette júrgen jigitler, qızlar. Stakan ákep beremiz, shampanskiy ashıladı. Marhamat, maestro. Shapalaq, xoshamet, shampanskiydi ashtı 87, shampanskiydi ashtı, 89-lar shampanskiydi qabıllap aldı estafetanı. Raxmet. Endi 87-lerden bir eki awız jaqsı tilek esitemiz, sońınan shampanskiy qarıstırıp alıp qoysaq ta boladı. Marhamat. Búgin de 88-jıl, 1988-jıl tuwılǵan jigitler, qız-jigitler, 20 jıllıq ushırasıw keshesi bolıp atqan eken. Oń bolsın hámmeńizge, 20 jıllıq ushırasıw keshesi menen qutlıqlaymız. Qudayım, usınday awızbirshiligińiz bekkem bolıp, bunnan buyaǵına oynap-kúlip, qız-jigit bolıp qatnasıp júre beriń. Endigi jıl mına 89-jılǵı jigitler dep atır, sizlerge de áwmet. Usı jigitlerdiń jolları bersin, usınday kúnler sizlerge de nesip etsin. Hámmege densawlıq, hámmege oyın-kúlki, oynap-kúlip júre beriń al. Tanıstırıp alıp qoyamız, ya, marhamat. 88-lerden bir jigit kelemiz, marhamat, 88. 89-lardan. Ornına araq iship keteyik. Salamat bolıń. Marhamat, qaǵıstırıp alıp qoyamız. Doslıq, mehir-muhabbat máńgi bolsın, saw bolıń. Boldı ma? Jáne bir súwret túsirgenimiz, marhamat, sońınan orınlardı iyelep jaylasıp otırıp alamız, biz viktorina oyınlarımızdı baslaymız. Marhamat. Túsemiz ba? Konkretno. Raxmet, saw bolıń. Men mına ortada stoldı shetlerge qoyıp jibereyin. Stoldı alıp jiberemiz, saw bolıń. Jayǵasıp otırıp alayıq, jigitler, qızlar, ótinish. Orınlarımızdı iyelep jayǵasıp otırıp alamız. Endi Jayǵasıp alamız, jigitler, qızlar. Jayǵasıp otırıp alamız. Endi jigitler tárepinen ájayıp sawǵa-salımlar alınǵan toyxanada búgingi keshemizde hesh kimniń qolın bos qaytarmawǵa háreket etemiz. Endi búgingi keshemiz bir jıynalıs bolıp ótip ketpesin, arasında bir qızıqlı oyınlar bolsın dep atır. O, súwretke tús, aw. Tez, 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 otırıp alayıq, otırıp alayıq, otırıp alayıq. Aw, aw, tez, tez. Endi birden jigitlerdi, qızlardı ortaǵa shıǵarıp, oynatıp, bir uyaldırmay-aq qoyayıq, bir jaslıqta bir oynaǵan oyınlarımızdı bir yadqa alıp alayıq, ya, húrmetli jigitler, qızlar, ustazlar otırıptı, jaslıqta oynaǵan oyınlardı yadqa alamız. Kimde qanday oyın yadınan tústi, qoldı kóteremiz, men qasına baraman, juwaptı esitemen. Demek, tayın bolsaq, kettik. Jaslıqta oynaǵan oyınlarımız. Kim? Kimniń yadında qanday oyın oynadı? Qoldı kóteremiz, qoldı kóteremiz. Mına ájapam qol kóterdi. Qanday? Há, qazan oyın deytin edi. Qazan deydi. Jáne kimde? Kettik. Teppek. Teppek. Altı qaqpaq. A? Altı qaqpaq. A, altı qaqpaq. Demek, kettik. Oyınlar kóp. Láńki. Láńki deydi. Bir qazan. Bir qazan. Qazandı ayttı. Qasharman. Qasharman. Dawırmaq. Bárin aytajaq sen. Bárin aytajaq. Kim bar? Ustazlarına bar ǵoy. Eski oyınlardan, jaslıqta oynaǵan oyınlardan. Kettik. Jasırınbaq. Jasırınbaq. Kimde bar, kimde jáne? Kettik, kettik. Shúllik oyın. Shúllik ayttı, ya? Aytpadı, qazan aytıldı, eki ret aytıldı. Otırıp alayıq, ya, otırıp alayıq, otırıp aytsań hám boladı, men baraman qasıńızǵa. Qanday? A? Ne deydi? Toqta, shh, muzıka ket. Круг degen oyın bar. Ket. Asıq oyını. Asıq deydi, o, asıq. Kimde jáne variant, kimde? 80, a? A, men sóylep otırman. Qanday? Sodan qorqıp tur, men pálkótek ketti. Qızıl bayraq. Al, sóylep atırman. A? Qızıl bayraq. Qızıl bayraq, bar ma sende? Aha. Rezinka oyın. Rezinka, ya, hámmesin aytıp qoymaymız. Kimde bar variant? Jaslıqta oynaǵan oyınlar. Ana, ájapam qol kóterdi. Demek, qanday oyın? Shúllik. Shúllik aytıldı ma? Aytılmadı. Aytpadı, shúllikti aytpadı. Demek, qanday? Asıq. Asıqtı ayttı. Kim? Ya, oyınlar kóp, oyınlar kóp. Arqan tartıs. Arqan tartıs, durıs, durıs. Demek, muǵallimlerden bir esittik. Al, házir, házir. Mańlay shertpek. Mańlay shertpek, sóylep bermedi. Mańlay shertpek, durıs. Qashan ayttı ǵoy. Demek, apa. Jańa ayttı. Ket. At eshek. At eshek deydi, durıs, durıs, at eshek. Kók terek degen bar edi. Aq Aqtilek kók sáwbet bar, oynań, oynań. Demek, qazan oynań. Qazan. Shep kettiń. Kim? Láńki aytıldı. Jasırınbaq. Jasırınbaq. Jasırınbaq ne ushın? Demek, qanday? Mańlay shertpek. Mańlay shertpek, jańa Anita apam ayttı. Ótip ketti xabarlardan. Demek, kimde bar jáne? O, ana apam qol kóterdi. Eń keyin bolıp aytqan, eń keyin aytılǵan oyınǵa sawǵa beremen. Ket. Arpa gúrpe. Arpa gúrpe deydi, sonday oyın bar ma? Arpa gúrpe, aqırǵısı arpa gúrpe. Bestas. Begdash. Eń aqırǵı variant Begdash bolıp turıptı. Demek, Begdashtan keyin Alashorta. Alashorta. Ya, negizi oyın ba? Oyın emes, ya, negizi. Eń aqırǵısı. Áwelemen, dúwelemen. Áwelemen, dúwelemen, durıs. Eń aqırǵı variant áwelemen, al. Hákke qayta deydi. Durıs pa, oyın ba? Hákke qayta. Eń aqırǵı variant hákke qayta. Kapusta deydi. Kapusta ma, sol betindegi mańlayı ma? Kapusta. Eń aqırǵısı kapusta, al, yaqshı, kettik, apa. Ne deymiz? Sekirmek. Sekirmek. Sekirmek, eń aqırǵı variant sekirmek. Kraska, kraska. Yaq, ol joq. Joq, joq. Men aytayın ba? Men oylap otırman, bular dinozavrlardı kórdim. Túlkishek, túlkishek. Negizi ol. Oyın ba? Oyın emes ol. Bar, bar. Bar, bar. Qosıq negizi. Ya, ya, ya.